Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, Рамазан моцӀ бачӀиналдалъун разилъун вохарав чиясул мунагьал чурилан буго. Рамазан моцӀ бачӀине бокьичӀев, яги Рамазан моцӀ тӀасе ине бокьиги, гьеб жо гӀураб мунагь буго чиясе. ГьедигӀангиха кӀал тезе бегьулареб жо. Цо гӀузруги гьечӀого, гӀиллаги гьечӀого чияс кӀал биччанани, паризаяб кӀал Рамазан моцӀалъул, гьеб гӀумруялъ жаниб гьев чияс кӀал ккунаниги, гьагъаб гъосие щвезе букӀараб кири щоларо. Цо къоялъ кӀал ккун бецӀула, тӀаса уна. Ну кири, гьеб кири гъосие щоларо тӀокӀаб. ГьедигӀангиха 1000 соналъил абунги хӀадис буго. 1000 соналъ кӀал ккунаниги, гьагъа Рамазан моцӀалъ жаниб Аллагьас кьолебщинаб жо щоларо. Щай абунани, хӀадис буго цоги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀадамазда лъалеб букӀарани Рамазан моцӀалъ жаниб бугебщинаб Аллагьасул рахӀматги гурхӀелги цӀобги, гӀадамасе гӀумруялда жанибго лъагӀелго Рамазан моцӀ букӀине бокьизе букӀан. ГьедигӀангиха хиралъи. Элъ нилъеца кӀвараб пайда босизе, Къуръан цӀализе, Къуръан цӀализе лъаларес лъазабизе, лъалес цода цӀикӀкӀун цӀализе, цебе цӀалулев вукӀарас цо повторение гьабизе, гъолъие кутакалда гӀибадаталъе хирияб моцӀ. Мисалалъе, хӀежалде гӀумраялъ анани, гӀумра, Рамазан моцӀалъ гӀумра гьабунани, Бичас аварагас абун буго, жиндида цадахъ хӀеж гьабурагӀанси кири букӀине бугила гьесие, Рамазан моцӀалъ гӀумра гьабунани. Гьагъаб кинаниха Рамазан моцӀалъ жаниб хиралъи, гъолъул тӀокӀлъи буго, кьураб садакъаги гьабураб цогидаб щиб жоги буго.